Cari, uno para uno.
Đây, tàu mau ấy. Mau ke kau takatu ko ini. Ko tau au fa bonua se mau ke normal. Ko se fa takai hol. Ka ta ke fa malu ni tau tau au ko tau tolu. Aho ni tau fala langi ia ia ongo family fo e hon. Tau sia no ko to ape. Ko amu ia ki o wau ko e. O ki o wau mau inga. O amu ia ke mo tau ke normal. Ka o wau ko ia. We kamata e tau i o wau. Na ko kore ke fai kau pure o e wahenga pere hake. Kamata ke tau family. Maro. So, Lord, dua fai tamai mo alo. Kalau mari mau ni, dua waktu menau. Okay, talai, tayo tua, talung ei moa. O si Hawaii pe au wafa,
maluanga koe hufanganga. Koe mouyanga. E utatau ai pea e piona e aneafi pe moe honi. Wau ke pāanga ngalo taimi. Aho e kuoto. Ongi e matangi e fungaraki he malu o kurilangi. Ulo watung. Utumoteka. E kukei. Whakakoloa e o pio e mea kotope. Ia mau i he potula koe ni. Hena e whesi fohe me ane api o tuku ki manono. Ka e uhoi. Ai talanoa e o wha. Whakawhetai kua ke ami mau i e o ngā family. E aku mau i heni ke whakamoni atu. Kei mau luta e tala e whanua. Aho e au ku whakamau i ngai. Aho ku whakalangilangi. Ae o whewhine tala no fua. Ae o whewhine nai he kari mawhana. Kari lave ma kari loa. O e tue anga ia o e ahoni. O mea aia talo me mei taumua. E whakailo ngai. A e mahu inga o e whare koranga. E whia aia stani gama e family. E aku mau whawedai. Lau maari e hifa mai. O anataki hei ki mautolu. E whakamau luta ki mautolu. He kalatia o Jesu Christo. Ke taua e langi mo ngeia. O ku kei whakamau whatu ai e whanua mo e lotu. Ai ilo ai. Mo lau ai ai mau inga o ia honi. I ho hua whape sesung. O ia e mau whakaweta e o toa. E whakailo ai e kawa. Mau inga koen. O angege. Loto ai. Ai nau a hoa whio. Loto ia mai whakawetai, whai ai ho mau whakakato. E auri ka maa pauta. Whakakato e whatungia e klai skwal mau whamu. Amen. Whawhetai e toka kawa. Whawhetai e whakapuata ho. Whawhetai ngā ue. Whakarerei mai ho mautou a pia kumi a mautou rak. Umadangat. Tau hui e toka kawa. Tau hui e tau a tuk. E whakakakato a ke whatongia e hau.
pali e peka e palu. Ta foki ki maua. Ya ui ha mawai. Mai! Tau te vai! Polu! Pea whakatatau! Ia me fau. Fau e kua pulonga. Tapu ki he ope. O ona e tau kakapā mo kirukiroa. I whalu te ngā kuonga. Ona ki tau tolu pe moe mea ko tope. Te a fio. I katoanga COVID-19 te aho. Tapu ki e kere tamatu i pere ake. Tapu atu re auri. Pauta mo e whare mata pure. Tapu ki e, ko tu e eki. Ma whanau fōu, mo ha tala eki. Tapu atu, Salome. Muawa ka e ao. Pege hoa whanga. Namachiko Sitani. Na buat ke poponga kone. Sama ave. Kisiona kama laminia. Tapi hanga family. Ngai kaunga mea ka maa kaunga ngawe. Mahen. Mulama mai a koin. Kita upa pia mo whawhata. Ke ofa atua. Tawhahala aoni. Mahengo kai ka. Mata buat tunganga ke hau. Hai na lave iloa. Se tau petau dui. E mama ma universe. Lai whakataua lai whanonga. E tui o taimi mo i tāni. Kia tau tolu a koeni. Pa malo tu nganga e hau. Malo i mau koloa. Malo i whakalangi lang. Mo i whakahiki ki tama.
fua fotokia. Ke whakalangi-langi a he ahoni. Mawhana. Pia pia. Hoko ki api tua. Nā nai whai atori. Whamarot. O tori kakara. Pia ka lane nei se ki matai koloa na tawe. Ko koloa ia ho awhi mai. Ia kara tamatu I perake. Ia mahare a whiaunga. Tokai mai whakapap. O pai mai ki whina ma tua koe ni. Mea peku iloi. Tala mea ko tae iloa. Ahoni. Ko ta kainga ko ta family. He ko hoko me itanit. Nā ka io plau io. Ke whakamahino. Ko kulotoia. Ko lotoia. Ngai omi be me itanit. Salome. O malo atu. Malo ofa ko mata. Anga ko tala no pai me kau. Nā ke olunga kari mawhana. He kari whana. He kari loa. Ko tangua. Pa mo tala noa. Nai whana si o teringa. Ko ia mea ma taikoloa. Te ke alu moia. Malo talangapua. Talangapua. Na namoa ia koe ni. Pea tātāpuka. Alumoia. Lola tonga pēta mawai. Alumoia I Krismati. Talangapua ka whae. Pea mai tamai ati tani. Mai kāinga mai family. E whakamahino. Nai moi koi. Nai me hei o lupia. E mapa. Vamapa. Ke lava hata ke whamatala ngā. E loloto. Moi kolo e ahau. Ko lawe I o paponga. Hoa tamai mea e merino. Pea wiro e pe tunga ho lotu. Ho a pea ho whare. Ako tala monu atu. Tamui ofu. Papa atu. E tamatu I parake. Nauri. Ma tātai whai whakau. Ko nea mena iloa tala me. Ko tae iloa. Iloa pe lotu. Iloa e mea putunga awe. Iloa e mea putunga talavou. Rango mamawai. O salame ahon. Kako whalala. E koe whetaula ki. O ta whetaula ki e hua whau kalaki. Sirala ki a kominani te. E pema, e pagamai e whetawhiak. Ko pio whak. Ko whai a ngā wiki koe ni. Ako kolo ai a aho. Ke ta pau ki ano langa. Ono teu e whare. Ke moi tangata. Ko whalai atu ngā. Ta mai kai ngā. Malo toka. Toku masiwa. Nea koe ku matiwa. Nā koe ku matai kolo a pēna ta. Kai koe lawa ata. Ke tukuanga ku manawa. Mea ku manawa. Ka koe ofa pēna tua.
Ne whakamahino e ako e. Tau mahe ai kelet. Pelangi o aho. O whaat ke tāko toa pē. O maula mamai. Ke kere punga alaki ponua. Apa ya whakawhetai koe. A tawanga peke o tua. A ponuiri koe mo kelet. E ahon. Wau ki aho. Ingatai. A te pua patongia. Tambai kaunanga. Nanga whakatatai ki tau tolu, e ahoni. Are ai mou. O whātu pe. A te koe pe mo e kai ngā mo e whamiri. E merewa e malanga. Tau tatawa. Koe whau e o kukei whungau nu. Tala whakatapu e kua toka ai. Me kua kore ke uupanga ai. Rea uri. Koe ni ai aho kua whakatu e sova. Tau haka ai mo whiekia. O awana toi whai halau matakari. Te kua whai e riu hingoa. Me lau ai e iwa koe ta. Whamau ai ai na kovinani te. He siasi mo e pureanga. Tau hiki he mate mutua. Me au. Malo e maua. Langi maari e pea langi ma. Langi o lai a hope a whenua monoanga. Pea umoni ai ai punake. Makaiki ai. Makaiki oi o kupe ono ngā whai. Koe aho pe nia. I o koe aho e kai wai. Te kua ulau monu ai mo lau tāpuak. Te kua uma ai monu ai tolu. Waka whetai o kulau maari e. Waka whainga maari e lang. Ke uhifo mei aho whakatau. Hala pala me kai he hala lawi nia. Kapu e pisi inaua. Afe he siako kapua. Whawhana ki he apu ke namu koango. Folong. Heka ka tau folong. Tau mua toa. Hai folong ki he toa ko aho pani lolo. Ai ku piri ai ai o koko. Whakaongo ki la takolo matu. Whakasio e matangi lapa. Aoni. O mautu tamiri e. I he whunga ala ki whunua. Le hauri. Tangane. Tangane mau pewhine whakaofa ofa. Tangane mau pewhine hoi kua. Tangane pewhine apasia o tua. Koloai ai hoku ki loto pare. Tangane ofa kua tō. Tangane whakatau ala merie. Tangane whakairi. Ai kalasia Kristo. Kua tau inasia we. Nā ngalo e apikusia ko kafua. Namu kāngo e arafaki ki apiku hanga. Ke tala ki heilala ko pitu pe ai wa. Whawhana hifo ki he makatanoa. Ui! Ki he makarea. Sia ko ka whaalo i talau. Mauna whaaka walu. E ka pau hei ngai te utoe hoki mai. Kere atua ka alak ponua. E au. Koe nai kutama. O atu ke polata atu. Ko whantongia. Ke whakamoori ki ai.
E lau e sa me teu ni mangupu mata ha. Hoku loto ia. Lewe vai whakahoka. Kau tatawa. Wenga maari e koni. Hai hao ta e fono tau fono hiki te. Mo nga e hao. Hai hao ta e fono e Salome kataki fono taimi. Hao ta e palaki langi a. Kodo sen alau. Halo. Oh, katu pa kau tangata. Tau ke fono kutua pe. Tau ke pau ba ba. Hao te go mo te mataha. Mae kamani. Tokonaki o whakatau. Kama kuaheka. Omi yang heni kamu apa salam. Kuai. Salam. Kau apa kalau ai. Nakai. Takut anga. Ai fuck. Tai ne koe ni ko mo fonwa. Ata ha ku kala mo fu ape ane ko aho. Wa mana. Aho to takut anga. O ka ingat ai. Wa mana e kava. O tahape. Oho hao panga e nau ne. Wata umai hokawa. Te whakamau aki e whanua he hon. O mo whakawa i e whanua. O kawa e na. Inu i a mo whakapeta. Wow. Kawa kuaheka. Oi, kawa pauta.
kawa malaki pau. Kawa foto eki. Kawa bevalu. Maya ngai kawa. Ai iluanga kawa. Kona kau. Ombia mak. Ai kawa fanau fou. Ai kawa nganga ki hau. Ai kawa vai no. Ua ngai kawa ta. Kona kawa. Hau ia. Holoto. Ave ia maastan. Stan. Koi toi kawan. Kahat toi. The family. Koi nasi. Lingwe na boleh kapta.
Malo obit. Malo ati. Aku aho, dalam. Malo kuna hon. Malo ati. Ai matua mulava mai ko atani ko akato patongia koin. Matawang pege ko ma pige dau ma o fia ko hakres nga ko akato aku tau patongia ya hon. Malo ati motolu tau hi malo tau konwa. Fia ko to ai kuna ya hon. Malo pige doa. Malo. Start. Bukai dia piruak matua.
Wala yung ikaw yung kuwartin hindi maaari ako. Kama bia tau fasi mi DJ. Utonga e whana honofo ai kau whawhe, kau tari ai pē, i he... Whanga i gale siena umahi, ki whanga manule o oe Pasifi, toe asia si te ia hawhi, na aka pasia si i motusi i.
em họ có không là cái tủ ui quay cái bỏ á em họ bỏ đánh
kata kio ko ko mai pe tau fono no fo ke mau ko hai ko be ke ilo ke kau he no fo anga I mu a ko ni te tau mau tau tolo to kitari e fangi flower girls ko kau fono nga to ki fa muy mai ai mo tamai ko ahon e to fa tau tu ko ya kamata ke fa no fo mai ko hai ke ilo mu ani e a mu kata ki ko kamata ke fa no fo mai e to ki ko mai e tau fangi kau le ka Hoko mai ai kau whanonga, ka whakamui mai, ai ongo whawhami ko ahoni, ko tau usmawa tau tōni lotoni, ko tari ki nau tōni maro, o kata ki o ngau e mai, ko koe kirilo ke nofo I mua, ke hao ki mua, ko koe kirilo ke nofo peko I tuka, ai tā maha tau fas, ko tau hoko ia e mau mai tau kau nofo ko ni ki wani pe amo e fai kau o e hai kakai o mai ki mua kau fahu pai to ki fao si mai e hu mai ki heni ko tau fangi flower kills hoko mai ai kau fononga to ki fa muy mai ai amo tamai ki aho to ki hoko atu ai tau ko kalama no e fafiti tama tau fas ichi kamu kamata whanofo mai lewa ko hai e whai whanofo ai stage os mahino pe ai kamu ai stage ki laro ko kau whanonga ai ko hai o mui funga stage ko hai whanofo ki o mai ki nau tolu ki ai kata ki malo Manu
i fuoro i palpare mafatik ni kare be maha maka ko mau e kau taura eki pe mo toenga o e kau fokafe o tai ni mite tau tari leva akina utolo go uhinga e tau hen he ahoni DJ te maha ngai fasi ke tari ake tau i whanau ko e tau flower carols ko nau tolu te nau muamu amai. Ladies and gentlemen, please welcome to our afternoon show, our flower carols, and Serena Teu, Taima Fasi DJ. Ladies and gentlemen, now final, the one and only, last one of our flower girls. Que saya Talakoa. Malo, that's the completion of our flower girls. Now kita uho kwa dure lagi kau fonoa. Stand by. Kau fonora ulaki. Anthony Lopetti, Beamo Desineri, Alofaki, Kimamau, Leauri Julia, Rob Perehake, Alaki Fonua, and Tawa Mawau. Sonido que suena así. And the second of our linesmen and our flower girls.
Siutaka Siwa Junior and Kendiki Lutuis. Sanere Sakisi and Hehea Basikai Loroma Yani Kiari Niu Faingan Mukurino from Niu Atabutapu. Second last one, the bridesmaid and the maid of honor and the bridegroom. Sione Folau and Somalau Siare from Perehake Alaki Fornua Kapai Mamau Katoa. Of this occasion. Only today. They only important today. They are higher than everyone. That's why we are here today. For your family for all when. O pada itu ada orang mak iho tu anape. Kita udah tadi. Ayo family for all. Sitani rei for all and salome. Nafi kihau kan tibuka manufegai for all.
whaki flower carols. Now remain pe now tu ai pe mu ai flower carols. Kau reka he te pire, kau whanonga, mo kada ki mai ko mo no whanga. Te korea tu ke o whawha miri whao e ahoni, ke mo lava mai ai pe ki mu aki hen, o tu uheni. Kai meni ke kau whaita ai, ke kore ke he kau toenga kau whawhalangirangi, ke nau tu hake mo nau tolu. Ale whaita mai me mu ami he. E koe osipe whaofa koe ni wai e koe whaita anai. Tua te whangi flower carols i mua he te pire, mautu ko runga, mautu. Kore at kau whakawhi mu whamore more mautu hake. Koe hanga he whaita rewa he tainimi. E maulele, ai whakaofa, ai whanki tamai te ahoni. Thank you, everyone. My name is Commander Zionelino, and I will be your master of ceremony for today. E kamata e nau kādoanga, e kōko awhi, e tangata e whai whakau, koe potu moe, a koe whai whakau, a Salome, a whingafi ki he kau, kantibuka, manuwhika i wholau, whai whakau, whaka e toafa, e tatangi, ai o wau me to ponia ke tauroto malo ai se ava hai pa le yo no pe o toki kai ho ko ya ko tu pa ke a ho ku be ya ko hu pa to ya e tau pa ya no tu ama pa Quando o Paulo não reconhecia, mas para o Paulo Maria, e faca rocolele e ho avião, ai amanaki, tá de cair uma Salome, eu família e o apoio. Aí tá o cau, aí tem mais uma pata, e o pia, o pular le ya ha ka pitai pe ho pa ma ye mo ya to pe ke ti pa to lu ka pitai yo wa pa ko ni a ga i ko pa ye ke o wa ko ya pi o pa ye te ko fu fe la o pa ye kai na lu to i wala ko do ai ka nga ba fanga te ko toa
Tawata. Kau whakabōri atu ki hō apio. Koe lelei apiora. Koloa i ai, e kātoa apio. Lao hono ngai patongi a whakalawari e. Hono whakao koe wāo e tā. Ko hono kāwa te tila. Nono. Ko kumeti he mā. Kāwai kusoa mai te. Kākua ki whai hukui na ula koe. Kai roe hoku iki. Nege. Ako kau whāmi ko. Koe ako whāmi i ko kau. Patau e ke ko ko. Ki tutan koe o kau kau aku. Paro Vito, Paro Pescao, Famaro kita nak Pescao. Sesuatu ayo tu kamatan, ayo katoa ayo terkini. Kau kau tu itu di Pulau Kalama, kau wow ini, itu video ini mau badas, mau badas, kau wow mau ingat. Now we go on to our first item of this afternoon is the cake cutting ceremony. So ya ko tama pas ay ngahi pae ko na ko teo ki coffee ay cake. Ay makamay ki ahon. Kita buat dia. Nama pasti DJ Maro.
mai o tau hini ai ahoni pau family fo e ahoni wa feria Stanley da mo Salome mola watu ke paho ai wao tofi aho mo keke mahubing ai o ahoni Ele tem uma facilidade. Kaha mopu ke hele. Ele deu que barro por tofia. Kaha boa. Tol, boa. Pas vai, já. Kaha yang pas. Fresh teeth out the front. Alongside you, ceremony Stanley de mo Salome Polau kau hokoi moi pe ye le aura ke ahon family tamai Salome kau aura krea kau fisio ahon Oi family damai Salome o hai o ne pa o fonga ai le a koia e te mai e pa ho koia le o roti o a honi ta mai a pasi DJ au tali ai i pao mai a to ta na pa ho fonga o le a o roti o a hon paro DJ palo
pe ilo kai pakaton pe fatumia koin kau ke famalo ia kamai alo lau mani kau ai kai orang ina kau maman fulpe ahoe ko mama luta ko fetaya ki ai tani Faro mali e maui nga e hon. Tapu ki e o toa o wapio o tau rotoronga. Tapu ki e kere e ki o e tama pilinisi, pilinisi tupilea, kau maano whare, tapu atu ki a aripat. Tawa te au ni ka maa nganga hau. Whatulau atu tani ngā maa sarom. O whakamau ngā wea ho. Ka mohoro tā. Kau maa ngā i tōnga e ki katoa pe. O e o whamiri. Whanau whō. Kau mai kai no tope. Kau fata. He holo i. He holo ta ke bulai. Koi tau fifia. He koi man. Koi katoang. Fatoka. Talu pia mi mua. Ka mo koe whaina maani e koe. Whawawhonga pe tu wanga koe. Ka koulawe i pe whakutuanga. Koe whawhetai ia e aho whakakoroa koe. He nai whana mea e ao koe ke ao koe pe puaktara noa e pō koe ke pō koe. O ea honi ko hoko e misi o mōni. O i kai tōnga ia ko koe pe moau. Ka ku tōnga ia ko higa tamsiko se su. Tangiangi ai ngahi matangi. Mi he loro ala e walu kau mai punga whaua. Kau mai hala i fo o whetauraki mai tahai matangi whakataru-taru o ku tānoa kia e whunua ka whungaa ki e matangi roto ke tānoa i whangai ke wete a parupare makuhara. E whafofonga e tūanga koe ai o morea e kakai nā mau whawhararai. Ka koe mau whamoni stani. Ka taure mai a saroni. Toi pēa e whiono. Koe mau makarau kua mai. Kawe i pēa e ho mohono arunga. Pea kua tau whekaukau aki mai lau mani e whiapia ke whakaironga e kātoanga mani koe. Hange pē koia nei iai tamasiko se su. Ia koe tau whuamitai o kui kai koha koroa. Nā whakamaa opo ki tau toru ki he koroa osi momori o whanonga anga. Tuko mua ke whakaironga e tāi koroa. Maui na taha o e mari. Ae, o tau tuku mai ai o no ngā whatungia. Tau whakato o a tā koe. Nā ngai au, kai kia mea e mo ua. Whangata mai
Salome. O mau whamatara e o siva. Ia me uiro ai mau tolo e kere ta mate foi ake kono. E ko koro ai ana namoa stan sei. Ia ka eke a hon. Mama hau. Tama fuma fawa mo hala i po. Koia koloa sa ronde a hon. Ia moni tanoa e poto. Koia ia. E mau popo. Koia e matai koloa. Koia e fungani. Kainena. Salomena. Halaia e koloa. E koia o fide masima. Koia ni koloa e na poko. Matai koloa a koia pasila pe masima. Toho ke whakawa kia ki te pire masiwa koen. Ngā whamiri. Mok mautoro ko tō peo tau whatana. E holo to kei kūrai. Ko mauloto mo maulau maani e paki hipo. Pea tāki hake. Pea aungi. Ta ko maumata ngai. Ka ua peo pea i. Nau si lau. Tawanga me to mafu. Me to whama kona ki tau toro. Hange koia. O whama pōko tara noa e mana i kāne ni. Eo. I liu. Ai me au te whakakau ki ai. I tāu o uhinga o mari he ahore. E koia e koloa ki tau whoki koia. O tau mākona ngai. O Pakistan. Sa pēti ke mea e ki motua koe. Sa pēti te toki whenonga ki whanonga. O whanaya. Taro me maro mau tamasiri kua bofu. O maro ngana hau. E ahoni. Mau whiwhia veri whakatu o mau whatokia. Leo mau ngoe mau masiwaru. Turi pe. Kau kalasia tamasiko se su. Ne to whakato mai. Koe au pe. Ai ki whawa. Whakaino mai aki. Homa ki o maroto. Ai tau kau pataha. Whakaino mai mahui mai a koe. O ki te pile mahu. Ko i stanu tau maasaro. Kawang ki o toa. O whai ai pe. O tau whakamonu ia. O tau te whito o stanu tau maasaro. Nirera na o tau atu. Alo, kau. Kau boleh bahenga. Kau temu te whakaloro. Mahoko ilea, Italia o ahono me whamakonga e whamiri. Lea mawhisi koe aho. Koe hiripeni tāmai tau whasi kai te teu mai a lea hoko. Koe lea ia a whamiri tamai a Stanley. Lea whamiri tamai a Stanley. Ka te u ai pe mo programa hoko, uinga ga whima uiwa teu gai, teu. O se lea ai family tamai a Stanley e hoko te tau runga ai Fefine Mario e ahoro. Pea hoko ai lea pea me he family fae a Salome. Pea hoko ai lea ai family fae a Stanley. Ko hoko atuia ke mo wilo be ai, ko wi ko tai ni. Kai sama tau fas.
ya hon. Wan. Kau kuat. Ya. Apa yang ini nak? Apa yang tak kuat area. Kau di sini nak bawa ini apa ubi? Wah dia. Para kuyau, hakim, awak, apa? Apa yang sah? Sekian dunia yang kau ni aku awak mobil mau, alat, lihat, apa yang dia awak siapa tak? Oi, dia biar di luar, dia tak bersemayam. Temai stand ni. Sio mai PRP kakuanga lo e hon ke amisia ko kakua ko ko deo ma mata be ngao ko ko ai ya ai be ya ka bra ya ka ko oi ka to ka paspa ai di bang bang kami ko hon ko lo mun Kalau kapuak, itu akan ada dulu yang kami cari. Kita juga begitu kapuak kita kita cari. Kalau kapun baik, yang berada. Kalau tuwe tentang tadi baik kau, kau masih dia yang bertemu. Yang dia bukan jodoh luarnya. Bukan jodoh. Tuwe apa yang ini? Jodoh kita baik dia baik. Dia hon. Kalau dia matang tu kalau kuat, kalau matang, kalau matang ni kalau kuat, waktu di mana kita dengan hari. Kalau kuat kau tuai. Apa itu yang dia tuai? Kuat semua matang ni. Boleh kira kau sih. Boleh macam tuai. Kono ujiga. Oya odia. Kere kama siwa. Kalau kere kama ina. Kau pakai tokai di hotel. Mak kapela yang kere. Dua dia ngangai lalu mama. Pakai mai, memang tak ini dari hal ini pun, hai jadi tu perkara. Kau yang tahu perkara lah yang, hai jadi tu perkara kalau aku tuku, kami yang katakan doa berarti, ya video bos, video apa yang hawe sini, hawe ini, hawe apa, hawe mana, hawe bawah. Malu api, tandan kali ini upai dia ni, tahu ayu mau api, tahu mau upai. Kalau dia mau upai, kita tahu apa yang buat. Mana kita lakukan upai dia ni mau bawa, ini sudah lakukan. Kalau upai yang buat dia lah, lakukan. Kalau upai yang dia lah. Dia direta Koi ahon, koi dia Koi bertolong pai de luar kuati. Pai pai. Mai kamai standas kata salbe. Berwono kali. Kalau dia yang kau lakukan kuatnya. Koi pego mautala. Koi ada serat ke dan mekot. Korea he koe tawa. He to koe nai hau e kau te pine ue pare kono he natu. Nau tō kato ai e penu te landu te ta. Ko ino ia. Heu iai pēho nau talango e kure tawa. Nau talango e pēho e toka kodi kuri. Koe koi kure. Koe o pāhi. Opa me koe ia. O koi anu te hao.
Koe ofa me ko ia Salome. Moi a toi i stadi. E wa. E sei ku. Ka mo no la. Mo no la he ki mo. Au pai ake ki kala noa whakatua koe. Ai e kumami nā ne whaua e ne taanga whangai koe e ne taanga koe fusi na e riri te pire. Uwhanga he whakatatu. Me he kapua na iai e kangata nā ne tauri ai e ki pusi. Whai atu e no kōta koe. Tangata te ke mumorumano ki pusi uwhanga e whakatatu. Manako e tangata he ki pusi. Ririu rera ki pusi koe te pire. Kamau te vai o whai e na mani o ngei koe a hon. Na tāto ana, na tia, na nai ke neka mea haka haka. Mātu kuatu me ngai ai kātoa ngā, aho e taka. Nohu ako e o mātu wāhi. Ubanga ko ata kukau tala noa mahito ki. Te me vai na te pire i lo, o vare pe kuore e te kitu maa. Tu e tahi mea kuri e kitu maa. Koe honia. O wāmi hako e karo. Koe uke maa. Vai a me. Kala kono maa e kuahi maa e kore. Como no asado, asado me a dar vai dar como foi, me acaba vai no hilo que aí tô aqui é tudo. Opa me é a oiwa, opa me é a oiwa, opa me é a oiwa, opa me é vai matar, opa quando é vai aqui como tá. Porque ai, vai manava. O cuidado com a manava, fala da color, o cuidado com a manava, até o lado da barra, da coisa manava. Só por que eu e mal não é elétrico, mas é mal fia, é mal fenômeno mais. Opa, vê que o voa, viu? Aí lá, vai levar, vamos morar. Ao final você vai levar uma rua. Na tala noa ke mo re au. Ko kore ga le au. E au. Vai ko au ko le to no ai ki le mai ki ta ko. Au. Perna ko fie mau. Ki o tala ka au ka fe ta ka ni ka wa ka wa. Pe au ki ke le ha. Ko ai le au. O fa mo le porque como a coisa que pode tomar na pai mato também aí mas o forrado sabe o monofo coisa tem nenhuma e quase não vai tem nenhuma vai logo vai Bahu ko lea maali mo ya kona ki ahon o honga fa mi kamai astanlei ora no ki he kau fa e asarome bahu ko ai pe tai ni ayo wau keke ospe ko ya hoko ko ai pe mo ombrea e a hoko ko ai pe ki ta luma asarome e ahoni balo ki Dia ko tawag to may ako na ko ako eh. Pagkatap ya hobe. Ago ni pagkatap. Ka fate ka halo. Opo de que fala hapo sa tomia ko ni. Opo no Korea.
Ke te kotono no kātoa. O kai ai ha to katonia ka ha katua. O koi whamoi kore aku te hupa ngā tero tū. Tuku pe au ko ki tō no. Tō tō te ai mea te rei au ko e. Ke te hoki aku ia. Te kai te tamata e ni ka taki ko umai e lo fiofi mai. Ko e koro kalama e. O ku tatari ki ai a taha kotoa pe. Ke whai na katoa ma pe e. Pe aku te ke tamata. O ku whatongi anu. O koi ka more atu. O kai ai haku tō no. Ko e tua ke. Asalo me he ako e ni. O ku whaaki pe ea. Ma hono pe he tamam. Se i anau. Ka aku i kai kene i heni. Ta whakataha e. Ko ia ku whakia ke komataha whakalani lani e ako e ni. Ko fisi gahi siare. Ta mahatau pasi ke whakatore kore. Tani he ako e ko e kia tonga o ka papala. Ai mai faz soke. Soke. Isqueio. Fazekau e toa. Ka e toa. koe keke ia ki tau tōru no katoa. O whakamore more atu, ka te koko atu ai pē. Koe whatongia koe nina whakahauka mai ka te a. Mea koe aruange, toku tau ke te, o tala mai
que até ao que pakakaka ko ete alea ai pai a ko ete ya kutuma pehe e pai patongia ka no watu e keke ko patongia ku ke kakato ke to pakakaka atu kutuma por amor te a hope ko lele mai ko ni ko e ma hope a masiva Pega eu fosse que tatau na rua tau fa que leva com massiva pega cai com monele a pau com ilo que mama da fefe a fio mai ta hama pau fa to mia com more com mata o que te la saha o com to lava mai com o com to muito mais nem sim Kalau ada kau ada aku pasti kau semua boleh melihat. Semua kena mama yang mata oke deh. Dia mata kile ya. Aku pun kita sama kakak tu dia yang mata tu dia aku pun. Aku kaya hal pak eko kita tahu ah. Ayo apa ya tua. Sekarang nak waktu mau uya di tahi de masiva ko e na fai o no hi mo no tau hi na ka kita hame ana ma fai ko taki mai te i pale lo ka faka hino kia sa ome o ke kai te ai hame ma wi na ma man ko e ni ko lo ma hina ke ma wa ma e o tua lo to ka ke a mo ya o fai ho fatongia pe tutu ho mama ke ulola ye lo to fare o ke te kai pala pia ya ole ke mama ha to tu ko hono tau he ka na ko e ka ja hale a pe una ya fa e ko ni ko le a pe ko ya ko na ki ke tama ko ni na kai tu ko ma wi hono a ko na ki hono tau ke de alwa ko ai patomia po wala to fai hat poto le lei pe asalo me le aka poto le lei pe asalo me le fo ke na ya po I fare mo tua nemo na mau tu pe fa fai patomia tai ko to kana ta ki lo na kita ma ke sio ke ne ilo e me to to ki fai kana fai ho no ino I mo no nga fi ko hi peta ko a ko ni ke ne ha ko ke tia ki ma to pe a ko e fo ki a ta ma ko ni a ko e o ko mo ya ki fa e ko ni ke ko ma ma ko ni ko il ko ma ma e ka ke ko si eu mo eu quero mais pegar a vai na taia ko falar lá que ko ko falará tu ku yakin dia te ko stadi ako ke o vamo tau e ta ma o ka ta ya la wa to ko mama to ni ba ke o ke ma ti la ke ko ko fa ya te ko Oslo sila Maria Tifa. O salah kasar untuk belo tu. Kau mea maui kaya Tifa miliko ini. Kau mea maui kata aku bukan maui kau. Kau bukan maui kata aku. Kau maui kene au ilo. Kau otua pe kata uhi. Kau bukan itu ya. Kau mea maui kaya. Cái nè, aku ini, tak kau makan kata ayah lawan sekolah, kau mea beta hati iluan, kau faham lagi motor, que mau feo faham, oke, alea masiva aku ini, eu tô querendo aku fakar kata fato dia kita kau, kata tu pakuini aku tu, tahu tu feta orang ni bangsa.
o fai o whakakakato o whato mea kai o rema ke lama mai o matao i te e usila o si mahaki ka whenga mai te nere lewa na raka kai o whai Malo itu kemaluan pakai kesalon ni kalau uang weekend kemudian maafan kau kau tahu ini kita ulung kesalon kau kita tahu pas kata dia terakhir di rumah Malo selanjutnya, kita bawa ke rumah, dia mai dengan family, fai stande, kamu tahu nggak stande, kau boleh tua boleh.
Kasi talong nga sa alam eh, kung yan, fae askande, kaya mo talong nga askande. Malo, teacher, mau pe pasti kumain.
Astandei, o se a goia hoko ato e pe taulunga astandei. O ke motoro o ke hapunga i taulunga mafan, kata pe whao mai ko os whao hoko pe u taulunga e o se na taulunga ko ni na e hiki e polo kalama, te mo hoko mai. Pega mai e koni, de e whao ma e astandei, maro. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ Pamalola
yang biasani. Ini tongia, patongia koini. Mau kebira, pamalo, dia. Sama si Fanau, mau puna, bahasa kuko. Masih Fanau, mau puna. Fadawa, masih Fanau, mau puna. Lalu ya Fimano, Kaumai, Otolosi, Pamalo, pihak tapi bersiap Pamalo, Kabuat, Pamalo ini motor kaponi, jadi mupai tahun, Kamada, aku opa, aku dia kaponi, aku moni dia kapoko tak. Kami kuya, usita, mai, ikau, ukua malu ya, ukua kita, ingat kita apa tu api, yang buat tuai, kita monu, ye, tiwa ke bisnesi, ye, yang mau fahai lawa, yang mau fahai faham kue, yang mau bisnes dia. Ya, dah bohong. Oh, malah ya, malu. Malu itu, kau bawa itu kita rumah asli. Kalau kita tahu program, kalau kita rumah, oh, kalau tahu tu, mau sekolah kau main, mau kata dia mau motor mau, kau ni mau tu, oh. Kalau mana kau pegang, oh, kalau tahu tu, buai be puga he buai kiti itu buai ke kamata ati hawa tamaiki o bui nai kau ye ke hau o mo ofa ke au hau ofa malo nama ada fas kata yang kita rumah askande tu mau lame be programa o so ko be ai motor na fa ko ba mo ai ka rumah mafana ko mo uski mo kiu mai be motor ho ko se to ngai tu be ni huwa be motor mai.
mai pau standi ko mai ni ai ki ko ke mau ko se go ya ko mai ka lo e pau sa lo me
Kau whakamore atu e hauri. Ka pau koe ai a mau whehala e a koe. Tuku ke mahu whangan ke. Te tunga toke me ai a koe. Ko ku whakamia e a koe. Hau na kia te ki marua moe whakua. Ai tau ni tama ko whai e tisiola. I kai ke lau e tisiola e ma whaka ofa. Koe ma masima, koe masisi i. Kani whakarani langi i peki mawa e a koe. Koe ai tisiola. Ko whakamore atu kia te koe. Ka taki o mea mai ki mua. I kai te mama koe mawa ha mea. Ke whakaho maha ke ofa ko ke whai ni te mawa e a koe. Koe ongo kisi ne mātua, ne nā whakafofonga. Ai tau orunga o aho koe ni, ai whakamei te ai whahu. Koe ongo kisi ne mātua pēa nai na whahu. Noto re lai pēa i ne whahu. Ke whai ono whatomia ke tisiola. Ke whakahauma ke lama re re. Ke uhauma ke te mātua. Ai fua whatomia a tisiola ke whai ke te mātua. Tisiola. Kai te hatu āngai atu. Malare ko tolo eike. Pepai ka mate ki a maua. Ko o sine batu abasi. Ko ki rebe tukuna. Mono ki whakarau lau noa. Tau pe mua tisiola ni o mesisi. Atu pe ke kongi moi a kumia. Au koe kuloro. Ko le ano. Ta o te ki kaka tisiola ki maki no oto e ala ki ai. Koia. Koe. Si whatomia tuai a me. Ia na moen. Mamawan. Kai aloha kai a te whas. Halo. Maro opo mo kalanga. I chen mau pe pasi. Au tau ma pe. Wow. Oh,
o Sarope. O si Taroma fa Sarope. Hoko mai ai e Taroma ai o te fine koini. Ko e hoa vai pe fa hoko ko e hoa ni o fe paku tiunia ka mo e hoa o rai ka tiunia te na hoko mai e Taroma e fa o Sarope. Kana si kono mai na wa kai mai o wa afa. Kaka te ka ko ho pe ka ko he. O si Taroma ko te fa o Sarope hoko mai e Taroma a me te mo fa ne. Mai fe paku te mo Dei baha, kalau kau ane ya sarong ke mulai steri. Kai si fokus ke ofni mato, osya kau mai lepa, eta rumah efangka. Ai si ngahi pai tangata sarong. Kata kupe, kau kata kupe. Teu faham baru kupe, foi ter que me agora na faham kau mai, ilobe na ngahi karuma ni. Kau ikut kau ni, ambil mofane karena si kono ai kai faham mai ofa. Ay mo to nga ani na ay baha ko mo fiba. Aro, karo nga ni ay baha sa aro. Masulawan. Nakokore ke mufanga ko e kata ko to ape pa ko ay tare. Kata mo kita. Fra ho ko to isa banya. Me hauri famle mora. Fra ho ko ta to na ko. Kita wonu la ko ni. Tawalunga ia hektaga taha mate pe salon de folau. Tahine ko sei au nau. Fakakau mai leo fa me ba roa. Kau kia no faka fofo ngai tokan. Tahine ofisi ya hisiale. Aku dei he. Aku kore salon me. Pega me ma. Ki peni pe taha. Ke fa o kanto ke kunde ka uni na vai ke ka mo boko e hoko atu. Kata ni ka ke me mai. Ho e te ke ka hita ta o. Kata ta hoko atu. Malo. Salome ngam ke hau kan di buka fola. Jadi rumah mere mo fani ko au fe paki junior da mo dei baha. Ospeni mo hoko mo hono nga ke baka na ya. Malo. Itu au pe fasi. Vai kalau nga pe tuang mai. Tapu moe Isa ku mana, ai sei tau ni tu
Mofani. O si talunga mele pe Mofani ko hapo mai ta talunga. Ai Angkoro asal.
Paulo Maya. Ngahi baik anak asal me. Baik ni sekarang. Tôi phải tu lâu mà tu bê, còn phải cao không lo bê không mẹ à, còn phải cao phá, còn nào phá một kỳ là cái chút vậy, phải ao áo mà, đi phải học, đã các cái tao lúc á, có phiêu phim mà kinh lộc tôn, đi lo bê si anh để kỳ, còn phải tăng á, ai ta hiện nay người ta có anh đi. Rồi pha nào ô phải tổ thể tim ta luôn mặc tục hăng lại ta về cuối xì cuối alamnya hobiat atai ni mari aku ini dia boleh alamnya ke tempat mana nak ta habe maka ta mata kau peloi kau kamon ya ke ahon kau mohon nama tục hăng kau pha nào pha apa yang nak tu Oke kaya hambe mo uwa he sama kaya tamata sao koi ofaya lah fa koi loto lah ya sate tawi boleh salom goliat laba mal kimua oh ye afana ko fa faeta kata o ko kai hame te na ma ke fa galani na mi ke ako ni ke te ko o ko kai kuri ke ko e nasiba ka ko kai tu mai dia te na te ke fa kata to me ke fia ya ko ni ko ako ni ke ta fia ta mai ke ta richo heki ke fia ma te sabe me a fia mai te oh ye te aqui fala quando me foi cá coi ho ai ye tamai ye que fa aqui coi por lá o mau ya ho pare ya kau vemos la vinia cá que me ilo ya me ngata ye ya coi me ha wa que li lai de ta nga ko wi ta te to na ho pare ya mau ane po o fala ya que con motor la ta mai fácil tahin ni tak luka kamu lekor. Ifan mono mo ko ba ba kakat kamu lekor. Ai be si kahafitu ni mabalua. Di mo ka alo sa mere mo fane itu dia maka. Kamu lekor si kahafitu ni mabalua. Roto mo pinawa kinche ni pasi. Bahwa do te ni fano mo ni ke mo amele kai alo mere mo fane. Aku dan aku yang tak tahu
kau rumah ai pangatunga ane saudi koe mau ke bawa mai DJ kau ada kau fas kali di kau rumah pangatunga ane saudi mau dipilih dia ini ane naik kata udah masalah dia tidak itu yang melakukan offer mai tôi na thì ngut tôi về tôi đã hay cái này và các tôi nào phải đâu nhỉ vào cái cô máu quay máu kata apa boleh sama ikut fafongat itu enggak fatongan ni sarobe yahon komplit morbe nak mari faroro mau fatoi apa ausi mau tu ke fini gol salam falahnya aku formal ni kota kete mokte hina falah ya kete gol a bebê, o curador é uma que não está no tofane. Mas eu não cai com a mawai está todo mas o homem que tem mal todo, que já está, foi que aí, foi na rua que já está, foi que aí eu fui, eu vou falar aí que eu tenho Omore more pe zaro si fa o ma wi vi o ma to ki fa ga ho ma a ho ma wi ma ki ga ita ta wi na mo me o ma ki fa ga ho ma a ho ma wi ma e fa yo pe e ki o ve vi ne go ne ki ta o lu ma o vai goni si fa uia o le peki lau o to ma figa ni tu fa ka o te ki ko pa ta haman se vai te o kuie te ki ko fa o ai ki fa ko o fa ia
Pea mo Salome. Nalungan niya siasi ba mo ipot mga talago? Mutol mga ito abe siasi ba mo ipot mga talago? O tau fasien, tau taloma, may tahin, tau ipot mga talago. Tuh ika may ito ipasiko ya, ipasiyaw ni hangalulu ay ukato. Ay ipasiko ya. DJ ito ika may ito ipasiko ya. O kato may ito ipot mga talago. Kalau engkau maafan ya ho. Kau kau itu ini.
Koe te makiua, o matahape. Taha e ofa, taha e otua. Koe e mo whamalo ia salon mo ne family. Kai maa o family. Malo e ofa, malo e tokota. Koe te oe ke whau maki family. Koe pia matakirere. O mo ngahi maafana mo ngahi mera. Koa ko mai. E hoko pe ia ko ha. Kawai ke he mau ki family teu ke langa. Koe e pe ki rea. Malo, rea malang. Tawai. Fatak mafia to mafia ka toma. Pia ko kore fa memoria to tu pe mo ke fanga tu ke ta fatapu. Fa ke tu ni wani. Ka ta ma mo ko ke nga maria ko ni ke fa ta ki fa malo. Ora ki pe fa malo to mo tu pe fa tai fa malo ke tu ye lani. Iene tau ki tau la mahao fa me tau na mo i halayani tau asia me fa ko ngai aho na whatutu he tangata ka kono whakahau koko i tahake. Pau tau whatape me tangata me tahe kareli ko e kipe. Pea whawhetai au roto i hoa koeni. I hea o sia mai ai tau mui o ngā we o ah koeni. Pea neongo mauloloa e tapolo kalama ke aho ni. Ka ko whakaamu peke puke whainga maria koeni ke whai ataha whakamalo. Koe aho koe ni koe aho na e tae manekina. Ka koe au sia e aho koe ni mo lama lelei. Ko tui whapapa pe koe o whamatata pe o tau whamomi. Pa ko ngā ia e loto koe ni. I ke ofa atua whai me mak mowi. O lava ike ne whakawhau mai ai a te motolu i aho koe ni. Malo aten ki he familia sitani malo e whakalangilangi malo e tokai neongo na e koe kaha mea ai au ki familia e mau koe masiva ai ka ko mautolu ka ko whamalo ate te mautolu ko he tukutaini ka ko lava mai ahoni tau whia kau whātaha i whiri ko mawhakahako i aha koe. Tawange pe mo e tui o langi kene kei whake atai ni mo malo. Sino ma mo i lele i ke whakahako ake kai whatongia o hanganak me me wana. Whamalo lahi atu heni ki he whabiri o ku. Ke ulau hi ngoa ngā toha taha. Ka ko ngā ia o loto i e ngahi o whakotoa pe whai mai maa. Neongo ai mamau taimi e mo ui e taimi ne tau whiohi ai. Ka koe whawhetai a ngā pea mo ki mau i kātaki. Whamalo lahi aten ki whamili ki tangata aiki. Malo e kei toka i mai ki whine motu atuan. Neongo e ku vai vai, neongo e masiva. Ka ku o whake ape o toai o wha o lava ke o inasi a toai. Whamalolahin ki he familia whineiki, e ke whangawhae tangata, malo e whakalangiani. Hiki atu pe he mo ua ka totongi atu hanga tai. Ka koe haunga ia o loto i e ngai o whakatoa pe whai mai maaku. Mahino pe maulolo e tau katoa ngā ka koe whainga maari e peeni, ke whai ai whamalo. Whainga maria koe ni ke te a whainga maria peheni. Ko ia ko kore whamore mori atua he whakaloloa. Ka tuku mai pe mua ke whai whamalo. Neongo kwao na whai whotutu ke aho ni. Ka ko kaka kehena na whakahoko. Ai ngahi whakawhiawhia o e aho. Whamalo lahi e ni ki he whakatungane. Malo aten ka whane pa mo mele. Si toka i mai whine mo tuatuani. Neongo mahalo pe kulahi ake taimlahi silau ia toa mo ngoa. Ta mo kau ngā kau lau ia i pe au. Ka koe anga ia whono ngā lau i pe ka tau ke i ofa pe. Ka kuhangega lau malo se mo ke i ofa ia te au. Mo hoko pe ko e toko ua neongo ku te fua. Ka
toko lai na ta fa ki ko fa nga maria ben ke te o ke fa te fa malo lai jen ki o ma tua malo e tau ki malo e tau tale fai me fono nga ko le pi o ma tua fa fai me ka fai mo ke nga we fili ha hoa sai ta me tangata no to la sa me nga we ko me ke mai no ke ki mau wa ta ho ke falala ke na me he ko a ta malao kai ho ko na ngai ma na ki mau na ngai le ho ko me ke le o mai ka te au a fili ko fa ho ko ya ho ni ko fa malo e tau ne ho ko va tai na tau no foi la he ko fa la le a ko fa tu pita ka ko fa ta ya ha be na maria malo e o to ma fi o ma tu au si ho nga yo lo to malo e tau ki ko ko na tai ko fa la le a ko tu pita ke ho ko pe kako te itai mini to ko ua fa la le amo fa tu kita mabu fa fie ka ma mata ke ma ka ngalele hata ke ma ka nga fa tu ita ya ka hata o va ta ya stan ke ko tai mi me ko na ta to ta pe yao ma lo pe ke to ha lai ulu ka e a ni o ni to goa pa ki si e mamahi wa ta ni ma fe vai a to ko e a pe fa ka wa fa fini fia pe o to ke fa ta sa malo mo ke no fo mai ko nga ko ki ka to nga a ko e ta wa ke pe mo to ma fi ke ni ta ki fo no nga ki mo to vai hala te mo fo wa to ke to nga to o nga ya honi ke famonu ia pe pa fai ta po ki na eu to mas pa fi ate fa malo ki he to tai fa fi kau le ha uri mo to nga ko to nga fo fonga nga tamai nga fa e ko fa ta wa pe mo to ma fi ke ni fra wa ta lo to honga ia ko ia ia ko en fa mo le atu ka wa nga to no si ka nga fo no family ma hen fa mo le mo tu pe mua ke hula tu tata la ta fe kolosi pa me te walo e ta sigo sisu fa more ya nga to no pe ale mo e fa malo e ho wa ko e te leva malanga tu afa Malo itu, malo, motor pas imai. Astande dia mau sawo. Anggo rawa kau pangi. Every good things must come to an end. So as today's special event. Oe ngau dia itu ape? Pau gaya mga tama. O hangi ko ina. O tau mata e haponi. Pamalo atu nga hindi ako tope. Ay ukole ke fai fikao. Fai e pe ha talamonu. Fao si kama e stanre e pe mo salong e pe fa osia ke pe tau ka to ma tau malo. Tadi dong, pasal kalau begitu, aku nak itu ada santai kalau mulai kalau tu pejabat tahu dua tahun kau sungai ya mulai tahu masih kalau tu pejabat
vile bao igai sa ko le fo do fo de hanga ta si ga le le ke mama ta dia ka vile mu da ma ka trawo ke lang mo ngeya o bao ha ko vile trawo fu vile apa si au toa o mama ta ko ngeya ba ye ko family Tuan-tuan, dia dengan tabai dengan baik, ulang nak cari kebesaran, awak kau. Ifai baik tabak ni, kalau elok ni, tabak ni baik di bawah si awak mesti tahu. Pengaruh tu si awak, kalau kau apa ni, kalau apa kita ni Halai ko mati owa wa ude berino que te equipo wa creci ko tau e ko si du kala ko kala e o tua ko tau tambal veo como la mani ma o ni e que tau tolo to be a ko pa mi ko odi fa ko talata e me Walau itu famalo ki fa kau lava e tala monu ya skande ya musalo mo gitaw tolo no ko be he ahoni tau fai ha apa e tolo pe maskan e be musalo hep malo kiche kama e be tau fas fa os ya ke fia ai ngai fai malo
Everybody